Yoksa şöyle dedik, içine biraz işlesin, ondan sonra daha güzel bir şekilde bir pulluk sürümü yaparız. Çünkü pulluğu taksam etsem hava kararmaya başladı, erişmeyecek. O yüzden buraya dedik bir kazaya sürümü yapalım. Beni kim aramış? Hem buralara git gel çok uğraştıracak. Ha, aramışsın. Tamam tamam, sıkıntı yok. Hadi görüşürüz. Bak zorlandı, bastım, kaldırdı, hop geri saldım. Burada da incir ağaçları olduğundan şimdi pullukla falan geri ileri dedik çok uğraştıracak. Biz dedik en iyisi bu bir sefer şu otlar bir ölsün dedik, çapa çekelim. Bir dahaki sefere en azından pulluğa geldiğimizde sürmesi kolay olsun. Çünkü bu onların da aralarını sürmek lazım. Şimdi böyle oldu mu da pullukla geri ileri zaten arkadaşlar hani saat kaç? Yerlere yetiştireceğiz diye uğraşıyoruz da saat daha 5:20 geçiyor yani. Ben de 10 dakika önce falan geldim. 15 dakika önce gelmişimdir. Yetiştireceğim diye uğraşıyorum. Pullukla gelsem bugün bu iş bitmez. Şimdi bahaneyle işte böyle aralarında falan temizlemiş olacağım çapayla. Sonra yapacağım işte. Pullukla geleceğim. Bahaneyle aşağı tarafa da bir çapa çekmiş oluyorum. Olur da diyorum hani yağmur falan yağarsa diye. Burayı da böyle bilerek düz değil de biraz çaprazlama gidiyor. Çünkü bamya ekili olduğundan burada bakın yani çizi oluyor. Hep yukarıdan aşağı düz sürdüğümüzden rampa yukarı çıkıyoruz. Hop. Daha bir takviye 5. Evet. Merak etme, senin de zamanın gelecek. Sana da bir komple güzel bir bakım yaptıracağız. Bütün yağları, sıvıları falan değiştireceğim. Yani bir saate bırakmayacağım. 750 saatte ağır bakım yaptıracağım. Az kaldı yani. Hassasiyet acımadım yani, biraz attım batsın diye. Böyle kaldır indir yapıyorum gömüldüğü zaman. Zaten bir tek şurada gömülüyor. Yukarı doğru çıkarken toprak biraz tavlı, bu yumuşak. Hizayı bilerek düzlemiyorum ki olsun. Aşağı tarafa geldiği zaman böyle yan gideyim. Zaten hep düz sürüldüğünden bamya araları. Şimdi böyle sürüsü, toprak öyle kırılsın. Yarıklar falan da olsun. Amacım o. Yarın bir günde geldim mi buraya direkt yapacağım işte. Pulluk açacağım. Tek kat. Güzel olur. Maşallah ya. İyi otlanmış yani burası da.
bamya çapasıyla sürdüğümüzden bamyelerin arasında bakın hep böyle yağmur şey oldu mu? Hep yarıklar böyle dolmuş. Şimdi işte böyle buradan itibaren böyle hafif yan gidiyor. Hem farklı açıda sürülüyor hem o yarıklar doluyor. Abi niye genişten gidip sağdan soldan geldim yani diyenler olabilir. Şimdi tarlanın uzunlama boyu fazla olduğu için, yani uzun olduğu için, şimdi bir çizi bile fazla gittiniz mi çok fark ediyor git gel. Ben o yüzden bu şekilde bu tarlayı böyle çizdiğim zaman çizinin yanından boşu boşuna böyle boylamasına gidip gelmek zorunda kalmıyorum. Fazladan gitmiyorum yani, daha güzel oluyor benim için. Her bir sıra benim için uğraş çünkü. Traktör tıkanacak gibi hemen lift otomatiğe basıyorum. Hop. Toparlıyor zaten kendini. Şimdi burayı da yine böyle bir 8 çizerek, yani şimdi komple yan yapmak istemiyorum da git gel git gel. Yapacak bir şey yok ya, mecbur buraları böyle 8 çizeceğiz. Baksanıza şu yarıklara. Önce şu yarıklardan şöyle bir tur bir gidelim. Şu yarıklar birazcık bir dolsun. Benim de işim kolaylaşsın. Çok uğraştırıyor. Ve tamamen gereksiz yakıt sarfiyatı oluyor. Taktiğini yaparsak mesafe ara S yapabiliyorsam hepsine yapıyorum. Yapamıyorsam bir dolu bir boş yapıyorum.
Şey olduğundan mail farklı ya. Aslan parçası. Bak gayret. Aşağıdan yukarı olmuyor. Gördüğünüz gibi nasıl hemen askıya kalıyor bak. He. Tabii şöyle bir şey var. Allah, mermi gibi de diferansiyel kilidi var şimdi. Ne yalan söyleyeyim. Allah, bastın mı koparıyor. Diferansiyel kilidi. Allah için. Şöyle bir geri. Bak nasıl boşa dönüyor. Basıyorsun. Direksiyon düz. Yavaşça debriyajı saldım. Düz tuttum. Bıraktım. Muhtemelen bu traktörün aks aralığından dolayı askıya kalacağını düşünerek herhalde böyle bir 4 çeker bağlantıyı diferansiyeli kilitlemiş. Yoksa arka 2 teker olsaydı bu diferansiyel işi bu traktörde çöp olabilirdi yani. Aralar olmasaydı güzel olacaktı da bu aralarındaki otlar beni biraz uğraştırıyor. Zamanında ekilen şeyler. Karpuz, kavun, domates vesaire. Neyse işte karpuz, kavun, börülce falan ektiler. Hava çok bozdu ya. Yan. Buraya işte bir yağmurlar yağarsa, yağmurdan sonra da zaten ekim bir şey yapmayacağız ya. O yüzden sürmüyoruz yani, çapa çekiyoruz sadece. Müsait bir zamanda da belki zeytinden sonra falan kışın bir tur bir yağmur yağarsa, yağmurlardan sonra şey yaparım. Bir pulluk atarım.
inşaat falan. Kamyon geçmiş buradan, bir şeyler olmuş herhalde de. Gömülmüş hatta. Şunu bir halledeyim. Şu tarafı, sol tarafı basit zaten. Şu yamaçlar bitti mi benim için gerisi kolay ya. Burada ne sol tarafın eğimi biraz daha zor, çok dik.